Sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in kuntum fi raibin min nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wa awsuhadakum min dunillahi in kuntum shadiqin. Fa ilam taf'alu wa takun nar alladhi waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin wa basiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kulama ruziku minha min samaratin rizqan qalu hadzal ladzi rusina min qablu wa utubihi mutasabiha walahum fiha aswajum mudharatun wa hum fiha khalidun. Sadaqallahul adzim. Al-Baqarah 23, 24, 25. Ingkang kinurmatan Bapak Haji Saidi selaku Sohibul Hajat, Sohibul Bait wonten ing wekdal menika rahimakumullah. Pengurus PP 5 ugi ingkang sangat kawula hormati rahimakumullah. Alim ulama kakung saha putri ingkang kita mulyakaken rahimakumullah. Hadirin sekalian yang saya hormati rahimakumullah. Alhamdulillah saya akhirnya sampai di PEP 5 2 tahun. Tidak sewan sini, kalau yo kangen temen ketemu ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu rong tahun ra ketemu saiki koyo Amanda Manopo. Dan ikatan cinta, masya Allah. Wayune re, sing penting masker aja dicopot. Bapak Ibu yang kami hormati, bangun pagi itu suatu keajaiban, miracle, keajaiban atau miracle. Tapi saking seringnya bangun pagi itu sehingga tidak menjadi nikmat bagi kita. Itulah menungso. Bahkan di surah Az-Zumar ayat 8 Allah SWT itu ngendika, kadang-kadang menungso kuwi, Az-Zumar 8 ya. Itu Allah ketika dia berdoa itu lupa ketika nikmat itu sudah datang. Ngoten lho Islam. Ayumar kalau 5 itu meh padha karo Yunus 12. Wa idza masal insana tu'adu habun mulibun ilaihi thumma illa qawalahu man mutaminku wa sya'ini kana yata ilahi min qabli. Jadi orang-orang itu ketika dia itu sedang diberikan kenikmatan, mereka itu lupa untuk berdoa kepada Allah seakan-akan dulu tidak pernah minta. Tapi kalau diberikan kekurangan atau ujian atau hal yang tidak menyenangkan, mereka akan datang kepada Allah SWT. Wis plek niku kaya awake dhewe. Nek gek lara untu, larane nemen, nggih mboten niku. Lara untu kuwi lara sing paling cilaka. Larane nemen ora tau ditiliki. Ora tau nang masjid kok diumumke, sampun kapundhut sowan. Wonten ngasen Gusti Allah mergi sakit gigi. Tapi lorone nemen nak gek loro mesti kelingan Gusti Allah. Gusti Allah kula nyuwun diparingi mantun. Mangke nak kula mantun ajeng pengajian. Mula kate yo mesake ana wong kok anu loro untu teninin kaya ngono. Akhire diparingi mari. Bareng mari nyambut gawe lali ngaji. Jur diparingi meneh lara untu kumat. Gusti Allah ngapunten kula niku lara untu. Ngapunten wingi kula PHP jenengan. Sing sakniki swer pun kula mengke tak mantun ajeng ngaji. Ngono kuwi. Mulai kate ngerti iki sik wingi PEP 5. Apa arep ngaji bel gedes ana ya ta ora iso. Iku nak mulai kate asli nih godean atau nganggo bel gedes barang. Tapi ini di surat Al-Araf 8 itu di Az-Zumar 8 Yunus 12 itu persis redaksinya. Manusia itu akan datang kepadaku ketika dia itu dalam keadaan tidak sehat atau tidak senang atau banyak musibah. Tapi akan meninggalkanku ketika dia beri nikmat. Maka salah satu doa mustajab
Seorang manusia itu adalah ketika dia waktu lapang, waktu sehat banyak berdoa. Itu ada hadis Rasulullah ngendikakan begitu. Salah satu doa mustajab di samping doa yang lain, ada 4 atau 5, nanti aku kelingan tak bahas. Itu adalah orang yang berdoa ketika diberikan kelapangan. Uang yang gede rekoso ndungone mantep, Robbana atina warundung klunduk ngono kae. Kok nek wis nikmat lali. Maka dari itu beruntunglah kita ada pengajian ini. Mugi-mugi besok lancar, tidak ada masalah. Ibu-ibu datang ke sini itu dalam rangka konsistens. Perso ngerti konsistens. Macam ora kowe ora kok menggaya kok itu kesadaran. Nak wis umur ngene-ngene iki, kan ditambah ilmune, ya rada angel. Nek cah cilik-cilik ngoten niku isih celandaan. Jenengan tak caosi doa atau ayat ngono. Apalke ngarep diapalke mburi niku mesti merucut. Mburi diapalke sing tengah ketelingsut. Sing tengah diapalke sing ngarep katut. Mergone napa pikirane werna-werna. Otake wis ora dienggo ngapalke. Makanya ngaji ngene iki sing penting konsisten kesadaran. Dielingke sing salah dadi bener, sing kurang semangat dadi semangat, sing kementus dadi rendah hati, sing gaya dadi ora sida gaya. Dan diingatkan bahwa hidup itu adalah tidak endless tapi terminated. Hidup itu berakhir Al-Anbiya 35. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisari wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Setiap nyawa itu pasti mengalami mati dan aku uji kalian dengan kebaikan dan keburukan supaya kamu kembali pada Allah. Maka ngaji ngoten niki konsisten diingatkan hatinya. Makanya Gusti Allah ngendika dekati para ulama. Karena kata-kata ulama itu seperti air hujan di tanah yang tandus penuh dengan hikmah. Makanya nggih ngaji kudu maca Quran karo hadis. Nah ora Quran hadis dudu ngaji. Iso wae sing menyampaikan iku ora luwes ning sing diomongke Quran hadis masuk di dalam hati. Wenek wong sing pidato pinter ning blas ora nganggo hadis karo nganggo Quran, ora ono maknane. Maka beruntunglah kita ngaji ngoten iki. Sejak zaman Rasulullah seperti itu. Bahkan saking hebatnya ngaji, ada 3 golongan orang yang dicintai Allah SWT. Siapa golongan itu? Yuhibbuna Allah siji terkait dengan majelis ini. Orang yang selalu mendatangi majelis taklim. Wong sing seneng mendatangi majelis ilmu kados panjenengan itu dadi yuhibbuna Allah. Wong sing dicintai Gusti Allah. Dicintai bojoe senenge raja mak, dicintai maratuwa wis senenge Gusti Allah. Dicintai Gusti Allah artinya dimudahkan hubungan kita. Mergo datang satu mendatangi majelis taklim, majelis ilmu. Wis kados ibu-ibu nih, bapak-bapak ini menyang. Ngantuk yo menyang. Kudune masak yo menyang. Mulane nek wonten ngaji kok ana sing turu, iku ganjarane tikel ping 17. Lah malah guyu sampean ya. Wong sing turu pengajian kuwi ganjarane tikel ping 17. Hadis riwayat Agung Budianto. Ra ono turu, tapi napa wong sing turu pas pengajian iku keren. Oh disenengi malaikat tenan. Kok iso kepiye? Wong cethok ngantuk, pegel, nang omah kudu turu ndelok TV wae iso. Kok ngaji? Yo malaikat senenge pol to. Anak wonge waras piri sehid ngaji biasa, ngantuk, pegel kaya ibu-ibu nak pengajian nang desa, teng kampung nang musala. Esuk sedina wis nganu napa tandur ya ora. Ngantek boyoke nang mburi. Ayo nang arep jenenge weteng. Ngono wis pegel. Lho kok menyang ngaji. Tekan kono yo tuk. Ngono wae. Ternyata salah doa. Kudune raditu bilah kleru bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Oh, malaikat seneng iki wong sing keren. Oh ngantuke ngono kok menyang saking le pengin ngaji. Mulane nek jenengan ngantuk ngaji pembukaan langsung turu. Engko bubar melek. Top. Kemarin saya ngajar, sekarang kan Gajah Mada masih daring. Belum luring toh. Ngulang nganggo Zoom, foto menem wae. Tak buka kamera. Kenapa pada diam?
salah doa dok. Kudune raditu bilah kleru bismika Allahumma ahya wa bismika. Tapi kalau 2 tahun ini judek tenan. Ngaji Zoom tobat Ustaz. Ora leren kok. Esuk nganti jam 7, jam 8 nganti bengi. Tobat mulang ngaji nganggo Zoom ora ono sing gak wedang. Jur kaya wong gendeng. Omong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, ngadepi laptop. Ana pengajian tatap muka ini alhamdulillah. Ini sudah 2 bulan kira-kira. Saya sejak pembukaan di Masjid Agung Sleman, IPHI itu lalu terus. Hari ini esok tadi saya subuhan di GTA. Yuk sowan kudune sik wingi to, ning kula ra iso. Sakniki wis kok kene nang bangun tapan. Ya ta, bar bangun tapan nang Tlaga Hadi. Sore musuk. Bengi nang ndi. Sebabe napa? Kula seneng. Sebabnya apa? Nak aku ra gelem, ya nak saya isih urip. Minggu ngajeng, siapa sih ngerti nak isih urip? Maka dari itu bangun pagi itu nikmatnya luar biasa. Begitu bangun pagi, saking seringnya bangun pagi sehingga ini tidak menjadi nikmat. Ini yang tidak boleh. Kita kan sering begitu karena saking seringnya kita bangun pagi sehingga bangun pagi itu menjadi hal yang biasa. Padahal bukan. Surat Az-Zumar 42. Apa aku ngatur? Pegel mau linggo. Az-Zumar 42, perhatikan Az-Zumar 42. Allah SWT itu keren banget sudah. Ketika fil manamiha anfusa, nyawa itu aku jutek deh ya itu apa ya. Az-Zumar 42. Ketika orang binamamiha, ketika orang tertidur dalam tidurnya, anfusa, nyawa itu aku pegang kata Allah. Aku lepaskan nyawa itu kalau belum sampai batas waktunya. Batas waktu dalam konteks ini pakai surat Al-Munafikun 11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa lan yukhilahu nafsan idza jajaluha wallahu kabiru bima ta'malun. Nah begitu. Tidak aku akhirkan ketika batas waktu itu sudah sampai pada masanya. Dan hanya Allah yang Maha Kuasa dan Maha Tahu yang menentukan. Kita nggak ngerti. Makanya ketika kita tidur itu ditahan. Ketika sudah sampai tidak sampai batasnya dilepaskan lagi. Maka pagi hari kita itu bangun itu karena miracle, karena Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita bangun pagi, bengi ditahan. Makanya orang tidur itu digawe ra kelingan. Ibu-ibu ketika sare kelingan mboten. Nak jenengan sare kelingan ra? Boten. Nih, nak turu kelingan, jenengan turu sambil jahit. Ndak supaya apa? Supaya kita istirahat total. Seperti orang mati sementara. Supaya apa? Sel-sel mengalami degenerasi, mengalami detoksikasi, ada racun-racun hilang. Kemudian saraf-saraf berelaksasi, kontraksi, ditambah dengan beberapa zat yang lain sehingga dia menjadi nyaman. Badan ini menjadi nyaman. Bangun tidur sihat. Memang malam untuk istirahat, mulane ora kelingan. Saat itulah saat paling dhafun, saat paling lemah. Siapa sing iso nahan ketika malaikat Israel datang? Maka Rasulullah itu kalau mau sare doanya panjang. Karena Rasul ngendika saat paling ringkih menungso kuwi saat tertidur. Maka doanya panjang. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dini Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Baru bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Sare apa artinya? Ya Allah yang membolak-balikkan hati, kuatkan hati ini dengan agamamu dan jangan engkau sesatkan hati ini. Setelah engkau berikan petunjuk kepadaku, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Sudah ibu-ibu apa kadang-kadang lali orang dongo. Mergo ndelok ikatan cinta. Bareng turu, engkau ngimpi-ngimpine mesti ramutu. Siji duya wong edan, ora kedel malah kasar sing loro kebelet pipis. Iku cilaka tenan nggih to, ketok wis ndelik ngono kae ana wong, ana jebulane kepuyuh. Makanya ketika bangun pagi itulah nikmatnya. Doa bangun pagi pripun Bu?
Allahumma barik lana fima royatana. Mesti kangen iki Mas Agung kuwi dongane ming siji. Allahumma barik lana. Ning kula sakniki tambah siji. Bismika Allahumma ahya wa bismika amu. Dadi doaku ming loro, siji mau makan, dua mau tidur. Mulane lemu warata ya. Bu kula lemu napa kuru 2 tahun ra ketemu. Mbok pisan-pisan iki nyenengke Ustaz Agung mboten lemu ning seger. Seger apa? Segerdu. Mana ta ya tambah remuk aku kan gitu. Padahal saya sudah diet ketat loh sekarang. Saya itu nak mangan ning sak sendok. Ya mesti ora percaya. Sapa sing muni sendok pasir mah. Iku sekop malah. Nah, bangun pagi itulah alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Doanya keren banget. Gusti Allah matur nuwun nggih, sudah Engkau hidupkan saya sesudah mati sementara. Artinya kita itu dihidupkan, tidak ditahan. Itu nikmat karena kita itu bukan siapa-siapa, bukan apa-apa. Coba bayangkan, ketika corona kemarin, itu kan kita Gusti Allah itu geding sama kita. Gedingnya apa? Gedingi ya sengit ya cinta ya gemes ya. Diparingi gempa, ngeyel teman. Korupsi ya terus wong Indonesia. Perzinahan ya ora leren-leren. Ngapusi ya terus dikai banjir. Yo wis ngeyel teman. Wis tak kei barang sing cilik iki ngoten Gusti Allah. Bendo kelingan. Akhirnya dikasih corona 2 tahun yang lalu. Kita flashback sebentar. Coronavirus gitu. Itu kan Coronaviridae, ya, family Coronaviridae mempunyai mahkota dengan protein RNA. Dia mempunyai spike, ya. Spike itu atau kayak jarum itu yang terafiliasi atau reseptornya ada yang namanya angiotensin 2 yang ada di dekat sel alveoli kedua, sehingga dia mudah membuat mutasi karena faktor eksternal dan internal. Jangan paham omonganku? Ngacet ora. Aku aku yang minggaya. Artinya corona itu kan kecil tidak kelihatan. Tapi apa yang terjadi? Menungso dadi menghargai nyawa. Menungso dadi wedi ketika dia itu mati dan tidak. Bangun pagi menjadi penting. Berarti isih urip. Biyen ya ora. Mergo setiap hari diberikan hidup. Saya punya teman penyintas, ya, sahabat kan barengan kula sak kamar waktu haji itu. Ya, Pak Haji Sukis dalamnya Karangjati. 3 minggu rawi aku. Biasanya kan dia WA-an sama saya. Ngopo ngoten. Dia kok esok-esok dia WA. Pak Ustaz, mungkin nak ke kantor mampir ya. Dalamnya lah Karangjati, daerah Dunyah niku. Nah, ke UGM kan sebelumnya kan pintu belakang ditutup, lewatnya kan saya Mirota. Jadi lewat ngarepe omahe dekne. Akhirnya sore saya mampir. Ngopo yang 3 minggu orang ngabari ya. Aku ini kena COVID. Sak omah ini wis mari wong 5. Deke, garwane, putrane, mantune, putune kena kabeh. Deke nunjuk piye saiki wis mari tapi 14 dino isoman. Cilaka tenan. Loro yo kan, koyok dilolos-lolosi kae nganune persendian. Ning ada yang lebih menyakitkan apa? Wedi mati. Loh kan 14 hari bisa semuanya toh, Bu? 14 hari itu bisa semua terjadi. Nah, kena COVID itu. Saya kan selama COVID kehilangan 2 orang saudara saya. Adik ipar saya itu meninggal sore ke rumah sakit, saya telepon dada-dada. Lah kok esok jam 7 niku di WA bojone, saturasi oksigen tinggal 45. Karena begini itu dia sesek. Lah setengah jam ora ono. Itu adiknya istri saya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki husnul khotimah. Itu bayangkan, jadi bengi nak sik kena niku iso sewaktu-waktu sesek. Cuk mati, ade ora mikir, sik ora lara niku. Mbak Yu saya di Pajajaran. Itu lebih tragis lagi. Makanya saya nak nyritake niki baper. Mbak Yu saya itu kan Mbak Yu saya itu pejabat di Dinas Pertanian Provinsi Jawa Barat. Dia bolak-balik ngomong, "Dik, kowe wis dokter.
Aku dulu, pokoknya aku kudu nganti dokter. Dek ini wis umurnya sudah lebih tapi untuk beasiswa. Akhirnya sekolah dokter. Wis arep ujian 3 tahun dina Rebo jam 7:30. Itu wis arep ujian. Kabeh itu penguji wis siap. Lah kok 7:30 esuk WA saya. Dek aku ora sido ujian. Ngopo, Mbak? Aku kena Covid. Masuk di rumah sakit Hermina di Bekasi. Saat itu saya ya isih WA rapopo. Iso mari Mbak gitu. Seminggu tak kei ngono. Tak kei tak bisa rahat. Minggu kedua dia wis ngomong, aku sing nganggo alat. Saya wis padek gitu, nganggo alat. Itu berarti kan tidak bagus kondisinya. Akhirnya apa yang terjadi? Minggu ketiga dino Selasa malam Rebo jam 7:30. Itu apa yang terjadi? Saya di WA suaminya. Dek, Mbak Yu wis ora kuat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya apa? Artinya setelah peristiwa itu Gusti Allah mengingatkan pada kita. Kita itu punya nyawa. Itu miliknya Gusti Allah. Makanya Pak Haji Sukses itu anggere esok tangi turu senenge raja mah. Berarti isih urip. Anggere krungu swara esok alhamdulillah karena dia kan 14 hari bisa terjadi. Kita yang selama ini berhari-hari orang rumongso kuwi mergane napa? Rumongso kalau hidup itu hak kita. Itu takabur Bapak Ibu. Hak hidup kita merasa hidup itu hak kita, kita takabur. Kita itu bukan Mas niko saged dikunci mboten, Pak? Ben ora glang-glang. Ngapunten nggih. Anggere glang yo delok kono iki. Ustaz kalah ro lawang iki. Waneh tenan ngaji. Ustaz papan atas ana papan tulis saka GM kan kene ning kalah ro lawang ngono to. Saged mboten, Pak? Kunci nggih. Kok sik kono sisan ngono dor ning kono. Dor ning kono. Bukane nutup wis dodo balik ngono. Enggak bercanda. Jadi Pak Ibu wis ndelok aku to rasa ndelok sing kunci ngopo lho ya jan sampean niku ngono to ya. Ngunci malah didelok gaya dosennya metu ya. Kayak mulang mahasiswa. Jadi lagi mahasiswa S piro? S1, S2? Sopo sing muni S tung-tung mau. Serasa nggo SS-an nih kabeh wong iso. Nih, sekarang tak baleni. Setiap kali dengar suara Pak Haji Sukses itu seneng rabat Raja Mah. Aku isih urip. Lalu goleki garwane, goleki anake, kabeh didelok isih urip. Jadi menghargai hidup setiap hari selama 14 hari. Artinya apa? Saat ini kula bar ketemu Pak Sukses ya ngono. Biyen ya kula kaya jenengan. Ra gagas tangi turu kuwi. Tangi turu wis nguyuh ngono wae. Tidak ada rasa bersyukur. Tapi setelah ini saya jadi bahagia. Anggere kula jam 1 krungu swara aku melek. Berarti apa? Aku isih urip, alhamdulillah. Njur napa Ustaz? Yo, aku ya ngono. Njur tahajud yo dong. Nek gelem yo tahajud, nek ora yo turu meneh. Tapi paling tidak kita menghargai hidup setelah pagi hari. Maka dari itu mulai hari ini monggo kita hargai karena apa? Karena Allah sudah menahan. Awak dhewe ngopo? Malam itu kan ditahan sehingga nyawa itu tidak diturunkan. Maka kadang-kadang yo ono istilah wis ngekeki tondo-tondo. Ada to nganggo firasat. Wong ndek kanca niku esuk niku wis nyapu. Kabeh diresiki pada sak jeki urip ora tau nyapu. Yo ditekoni, "Dek kowe kok nyapu ngopo?" Aku sajake engko nek ana tamu barang, engko sore ana tamu kan wis resik, Bu. Kok jam 4 itu asar itu kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabeh do muni mulane mau nyapu. Mula nek engko sampean karo wong nyapu, berarti engko ngasar mati. Yo ora nyapu. Ini kan makanya sekarang kita datang ke sini itu keren penjenengan. Datang ngaji itu keren. Coba sekarang setelah corona, sing sugih mati, sing ora sugih yo mati, sing ndek kuwasa yo mati, sing ora kuwasa yo mati, wong sing duwit akeh yo mati, sing ora duwe duwit yo mati. Sopo sing iso nolak mati? Sing kuru mati, sing lemu. Coba sing muni cepet mau.
Artinya kullu nafsin. Pertanyaannya sekarang tinggal dua. Setelah kita tahu hidup yang seperti ini, apa yang harus kita lakukan? What's next? Apa yang harus kita lakukan? Tidak lain adalah kita bersegera. Bersegera untuk apa? Untuk memastikan bahwa kita itu mati menjadi penghuni surga. Urusan surga itu urusan Gusti Allah. Di dalam surah Al-Hijr 45, Al-Aqaf 16, Al-Baqarah selawe, Al-Fatir 33, 34, 35 itu menerangkan bahwa orang bertakwa itu penghuni surga. Jadi saat ini kata gitu nih, nyun sewu. Yakin masuk surga, digo wong muslim itu wajib. Tapi yakin masuk surga mergo ibadah kita, ikut takabur. Yakin masuk surga kuwi wajib. Tapi kita yakin lek mlebu swarga mergo ibadah kita iku takabur. Tak terangi pokok siji. Surat Al-Hijr 45. Innal muttaqina fi jannatin fa uyun. Setiap orang bertakwa itu adalah penghuni surga. Nah, kita sudah bertakwa, sadar, sudah melakukan berbagai macam ibadah menunjukkan kita orang bertakwa. Surat Al-Aqaf 16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaikal ladzina taqabbalu anhum ahsana amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil jannah wa'dal siddiqil ladzi kanu yu'adun. Surat Al-Baqarah selawi itu yang masyhur. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu adaladzi rizqnami qablu wa tubihi mutasabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun fa hum fiha khalidun. Jannatun adni yadkhulunaha. Al-Fatir ayat 33. Artinya kita itu wis dinas masuk ke dalam surga. Iku ora mergo awake dhewe. Karena hitung-hitungan di dalam dunia kita itu tidak layak masuk surga. Makanya ada orang yang beribadah berbuat baik kok umum, merasa hebat, itu namanya ujub. Orang yang ujub dalam ibadahnya tidak akan pernah mencium bau surga. Ujub ini merasa kita hebat. Kita kadang-kadang ya memang begitu ya. Maka dari itu ditahan, kita menjaga. Dalam bahasa asuransi, insurance dan insurance, menjamin dan memastikan ketakwaan itu dibawa sampai mati. Yang sering saya matur Ali Imran 102 itu selalu dibaca khotib Jumat. Nek khotib Jumat kok ora maca Ali Imran 102 batal. Khotibnya tidak sah. Karena itu rukun khotib. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wong-wong padha iman bertakwalah sesungguhnya aja pisan-pisan mati kecuali dalam keadaan iman dan Islam. Maka dari itu mari kita lihat kenapa kita tidak layak. Kalau hitung-hitungan itu hitung-hitungan dunia. Ben awake dhewe ora umum. Sekarang ini Indonesia mengalami dikotomi. Banyak kelompok-kelompok yang membeda-bedakan dengan lain. Satu kelompok merasa lebih hebat daripada yang lain. Anggapnya wis mlebu swarga dhewe. Nah, ora melu kelompokku neraka, melu aku swarga. Memincingkan mata untuk kelompok yang lain. Alah kowe iki apa? Melu kelompokku istimewa. Gundulmu aku menengok dari mana istimewanya? Coba sekarang kita berhitung. Awake dhewe itu ibadah itu pirang tahun. Lek njaluk swarga pirang tahun? Khalidina fiha abada. Jutaan tahun. Biliunan tahun, tidak terbatas. Nek wong nyawa ibadah 100 tahun kok entuke biliunan tahun. Dari mana hitung-hitungannya? Dihitung dengan asas 5, kita itu enggak layak. Ini biar kita punya konsistensi, biar ojo gaya beribadah. Sekarang ini banyak orang gaya karena merasa pinter, merasa hafal Quran, merasa hafal hadis, merasa wis luwih iman. Ora iso. Tak hitung ngoten iki. Kita itu hidup ayat as-sajdah 5 di sini. Mang tulis sajdah 5. Tulis saja. Pokoknya nak kalih kula tulis ayate. Sampeyan ora tulis mesti lali. Nah, Quran yo ora hafal, ana ta ayate yo ora hafal ngoten. Dicatet nggon tangan utawa nggon kotak. Pakai tekan dalem dicek.
Ndak usah golek saiki, mesti kepontal-pontal sampean. Nggih ta? Tulisi wae ayat iki, ayat iki, ayat iki. Mesti kula golek iki. Tak yudabirul amra itu ayat sajadah 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yudabirul amra minasamil ardi, tsumma yaruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanati mimma ta'udun. Urusan langit dan bumi urusanku. Mula tak hitung nganggo urusan akhirat. Satu hari di akhirat sama dengan alfasanati mimma ta'udun, 1000 tahun di dunia. Jadi siji nang akhirat, satu hari di akhirat butuh 1000 tahun. Kita di akhirat jaluke biliunan tahun, jaluke jutaan tahun. Sopo sing iso mlebu swarga niku? Satu hari padha 1000 tahun. Yo jaluke jutaan tahun, yo ada lagi ibadah pirang tahun. Ngono kok kementus. Ngono kok gaya jarine dhek iso mlebu swarga mergo dheweke. Geding tenan, lo baper nak gini gue jangan. Kelompok-kelompok yang membuat dikotomi merasa lebih hebat, merasa lebih baik dari yang lain itu mereka tahu ngaji sing bener. Ben nesu yo ben. Apa yang ingin saya sampaikan? Coba sekarang. Ketika kita hidup, taruhlah kita umurnya 80 tahun, nonton nggih. Rata-rata kan 80 tahun. Khusus Jogja itu paling tinggi se-Indonesia. Provinsi dengan expectation life terpanjang di Indonesia itu Jogja, 72 tahun rata-rata. Sleman paling dhuwur, kabupaten terpanjang se-Indonesia itu Sleman, 76 tahun. Jadi nek sik daleme ora Sleman ra tanggung aku. Nek aku ya diayali Ustaz, jare 76 wingi sudah tahun tak pundhut. Ya rata-rata. Tapi saya jadi tahu kenapa. Saya juga pernah cerita kenapa wong Sleman ini panjang umur, wong Yojo ini panjang umur kenapa? Karena wong Yojo ini apian, friendly, kabeh dianggap konco. Nggih mboten iki. Ming wong Yojo kok ngomong ra cetha ning paham. Ambok kae di nganu. Habis tak nganu. Le nganu piye? Ayo padha kowe ngoten lho. Wong Jawa bingung kok ngonang anu ya apa. Karena hatinya bersih, tidak punya masalah. Loro wong Jogja niku nek ana tamu senenge raja apa. Wis gage-gage gek wedan. Ana sing rembukake plastik barang. Ngono ta ya. Saking apike iki opo to iki? Warem-warem wae mantep. Alhamdulillah. Itu misalnya toh anu nggih 80 tahun, tak ora kabeh dienggo ibadah to, Pak. 10 tahun dienggo cah cilik ora diitung. 10 tahun berarti kan garek 70 tahun. 70 tahun diitung 10 tahun dienggo ngrasani. Ngrasane dilumpukke ibu-ibuan semangat. Aku teko wis dirasani. Mas Agung lemu. Mana ta ya? Yo aku ngono to. Ono malah. Jan dadi ustaz iki repot. Teko lemu, ustaz kok lemu. Ketok nak ra tau poso. Ustate kuru, ustaz kok kuru. Ketok kurang mangan. Mana ta ya? Ustate meruput ya dilokke. Ustaz kok meruput ketok ra payu. Mana ta ya? Ustate telat ngono ya dilokne. Ustaz kok telat dumeh laris. Ngono ta. Ustate lek ngisi dawa ngono ya dilokke. Ustaz ngisi dawa-dawa ra pangerten. Awake pegel ngene dawak-dawake. Ustate rincet teko mengisi sithik ngono ya dirasani. Apa wae ngisi kok sanyuk ra sumbut leh kudandan. Ngono ta ya. Keri dhewe ustaz kok suudon ya ta. Ini ora iso iku 10 tahun. Ditambane nang omah suwe ra ngaji ngene ra tau dielingke. Asat iri dengki. Tanggone tuku kalung melung-melung. Tanggone tuku gelang melang-melang. Tanggone bangun omah loro sirah. Tanggone tuku ceret mencret. Mergo apa mangkel karo wong liya. Iku wis dosa meneh. Disudo 10 tahun, gerek 7 tahun. 7 tahun lagi ibadah, apa ya khusuk to apa? Apa ya 7 tahun ora tau turu. Ya wis dianggap ora tau turu wae. Tau khusuk kabeh ya ora. Wah, kunci ilang minggu salat ketemu. Goleki nang ndi Allahu Akbar. Oh iki apa undane? Lah ngoten niku to nggih. Ngono ya ora leren to nggih. Malah golek lumayan wis ketemu bar iki iso arisan. To iso nunjuk nulis ngono kan asik wae ngene. Itu yang ada.
Apa meneh model kaya ngene iki mesti akeh sahabate. Cek ganggu ya akeh tak sengaja. Ibu-ibu nang kampung lak senengane nek arep lunga-lunga lak kangsenan nggih mboten. Engko nak layat bareng ya. Karo sing geng-genge kuwi lho. Karo sing sohib-sohibe kuwi lho. Masane nek ora sohibe kan ra cocok engko tuku bakso Mandala. Ngono ta. Iki kan kudu sohibe tenan. Arep warisan jam 1 ngono kae. Engko tak hampiri jam 12 ya, Dik. Iya. Jam 12 kek salat. Allahu Akbar. Sohibe teko. Ayo Dik, arisan. Sik kene gek salat kan pinter diserokke. Allahu Akbar. Ngono ta, ora krungu. Jare Kang Senan, kok malah ra ketok irunge. Allahu Akbar. Wis ra kusuk ngono. Ana suarane kok ora ana wonge to ya tak mlebu gek salat ndul ngono to ya. Atine itu ya ning ibadah ya ora sempurna, ya ora apa-apa. Iku menggarek swidak tahun apa tumon swidak tahun njaluk biliunan tahun. Iku jenenge transaksi yang tidak benar. Tuku bakso godhet 15.000 ya entuke semangkok. Nah pengen 2 mangkok ya 30.000, pengen 4 mangkok ya 60.000 kan ngoten niku. Lah awake dhewe ibadah swidak tahun ra sempurna kok njaluk biliunan. Ngono ya ora rumangsa, malah anggepe ampuh dhewe. Itu transaksi dari mana? Paham bro? Sekarang masa ada orang yang gak swidak tahun ora sempurna. Lah ngaji yo ngaji sempurna sekalipun kan ning swidak tahun. Harus diparingi bilion tahun kok kementus saja karena dia masuk surga. Enggak. Kita masuk surga itu karena syafaatnya Rasulullah SAW. Kita masuk surga itu karena digenapkan. Syafaat itu dari kata syafaah yang artinya genap. Lawan katanya witir yang artinya ganjil. Jadi syafaat itu menurut Ustadz Adi Hidayat itu artinya Allah menggenapkan. Kita yang tidak layak masuk surga menjadi penghuni surga. Kita yang ibadahnya kurang jadi lengkap karena syafaatnya Rasulullah SAW. Sing maringi syafaat ming Rasulullah toh. Nabi dan Rasul saja kalau mau masuk surga tawasul kalian Rasulullah SAW. Nabi Adam itu begitu. Nabi Adam itu ketika diturunkan di India, Ibu Hawa turun di Mekah, maka dia membaca surah Al-A'raf. Ya tahu yang Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu ngendika lho kowe kok tawasul karo Nabi Muhammad padahal belum aku ciptakan. Karena di bawah arsy panjenengan sudah tertulis Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi awake dhewe iki nabi dudu, rasul dudu. Ulama dipertanyakan, sholat wae gremeng. Itu pengajian ngomong dewe, ngoten niku ta. Mosok arep njaluk ke swarga, ra iso. Kalau tidak karena syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita itu sangat-sangat beruntung menjadi umat Rasulullah. Coba bayangkan yang hadir ini. Siapa sing mlebu Islam mergo sinau? Siapa yang kita masuk Islam karena kita mempelajari Al-Qur'an dan hadis? Ono sing mlebu Islam maca ora teyen, hadis ora tau maca, kok iso ya? Karena orang tua kita. Karena orang tua kita menjadi umat muslim. Orang tua kita jadi umat muslim karena perjuangan Rasulullah. Makanya di surah Al-Aqaf ayat 15, arba'ina sanatan qala rabbi auzidni an askura nikmatakal ladzi an'amta alayya wa ala walidayya. Gusti Allah matur nuwun nggih, dan saya akan selalu mohon bersyukur atas nikmat yang Engkau berikan kepadaku dan kepada orang tuaku. Mergo piantun sepuh kita jadi umat Islam sekarang. Sing umat Islam lebu itu karena bukan karena orang tua kan sedikit. Maka tadi itu alhamdulillah. Nah, ketika Nabi Adam Ibu Hawa itu kan tawasulnya, kan waktu itu kan belum ada Rasulullah. Kenapa tawasul pada Rasulullah? Coba baca Al-Baqarah 35. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa qulna ya adamu sum anta wa yajul jannah wa kula minha ragadan ka summa wala taroba di sajarata fatakuna mina doli fa azzalu syaitan fa arjahuma mimma kana fi. Lalu turun yang satu di India, yang satu di
jedah. Maka Bapak Ibu yang tindak umroh utawa haji biasanya sebelum pulang diampir ke Mabar Hawa. Mabar Hawa itu bukan makamnya Ibu Hawa, tapi saat pertama Ibu Hawa diturunkan di dunia. Oke, maka dari itu beliau tawasul. Nabi lain tawasul semua. Karena kita tidak layak. Yang kedua, kenapa saya mengatakan layak? Rasulullah setiap malam sholat tahajud. Sehabis sholat tahajud, beliau lalu menangis terisak-isak. Kakinya sudah bengkak-bengkak karena sholat tahajudnya sangat panjang. Lalu Siti Aisyah radhiyallahu anha bertanya, ya Rasul, kenging menopo panjenengan kok menangis terisak-isak? Dijawab oleh Rasul, apakah saya jadi hamba yang bersyukur? Nah cara riki langgih no, ya jelas. Sinten sing luwi panjenengan ibadahnya? Rasul menjawab, tidak. Aku merasa belum jadi hamba yang bersyukur. Ibadahku masih kurang karena masih belum layak dengan surga yang akan diberikan kepadaku. Bayangkan, Rasul itu orang yang hidupnya hanya untuk ibadah. Rasul itu piantun sing randu itu sok. Coba sekarang, ada enggak manusia seperti Rasulullah yang setiap hari kalau beribadah dilempari batu, dilempari tongan kotoran unta, sampai bengkak-bengkak, sampai giginya tanggal. Wonten mboten sakniki? Ra ono. Sapa sing orang yang sedekah ngantek habis hartanya sampai Rasulullah 3 hari tidak makan, sehingga ketika beliau jadi imam itu diganjal dengan kerikil karena lapar, semuanya disedekahkan. Ono saiki? Ra ono. Siapa orang yang sekarang yang bersedekah semua hidupnya sehingga istrinya itu sampai hanya memakai satu baju yang berlubang-lubang ditembel sampai kulit unta? Rano. Siapa wong sing sakniki sing ora tau nesu sepanjang perjalanan hidupnya? Siapa orang yang selalu bermuka ceria? Siapa orang yang tidak punya dosa tapi istighfar sampai 750 kali per hari? Rano. Rasul saja terisak-isak karena tidak layak. Lah kok wong saiki Nabi dudu, Rasul dudu, merasa masuk surga karena dia orang hebat. Seko ngendi? Rasul saja kudunya awake dhewe kuwi le nangis gero-gero. Kudune kita itu ora kena kementus sithik era iso seko ngendi lar kementus. Maka dari itu syafaat itu yang membuat makanya jadi kita balik ibadahnya karena umat Rasulullah juga menjadi istimewa. Ibadah siji dipengke 305.000 alfasanati mimma ta'udun. Jadi ibu-ibu bayar 1.000, sedekah 1.000, 305.000 ping 1.000, 305 yuto nikmat yang diberikan. Sehingga meskipun kita itu ibadah hanya 70 tahun, dihargai sampai biliunan tahun karena umatnya Rasulullah. Alhamdulillah. Contoh makanya saya tidak pernah mengajarkan angka-angka di dalam beribadah, kecuali itu bentuknya hukum. Subuh 2 rakaat, ya kemudian zakat mal 2,5%, itu silakan. Tapi buat ibadah raiso. Makanya saya tidak pernah mengajarkan orang yang membaca Al-Ikhlas 1100 kali bisa jadi anggota DPR. Ono ta sing ngono kuwi? Sapa sing maca surat Fatihah ping 1000 sesuk sugih? Sapa sing sakniki zikir ping 1000 sesuk njuk dadi bati? Ra tahu saya mengajarkan itu. Karena sehebat apapun kita, mau 10.000 kita berzikir ora bakal sesuai dengan surga. Kudune 305.000 kok. Minggir ping 1000 zikir wae saja kaya top-top. Kita butuh 3 untuk 1 hari loh Bu. Untuk 1 hari kita minta biliunan hari, jutaan hari. Jadi butuh berapa? Tidak mungkin manusia akan menghindari. Makanya ayo, kerendahan hati itu ada. Model-model kementusan itu sudah nggak boleh sekarang. Mau kementus dari mana? Kementus mergo apal Quran, ora cucuk. Makanya kalau Ramadan ojo dong gaya. Aku wis khatam ping 10. Kowe ping piro? Kowe tekan jus piro? Jus mangga. Mana ta ya? Oh, gek ping 10 ngono iso omong rono rene. Nggih to. Mengke nyumbang titik ae ngono ta. Wis tekan ngendi-endi. Mengke apal Quran titik wae sajake kaya wis ra ndek dosa. Maka orang-orang hebat itu kados panjenengan ini. Bukan berarti saya mengatakan hafal Quran itu jelek. Oh aku yang duwe pondok hafalan Quran.
Bukan berarti sholat tahajud itu jelek, enggak. Cuma yang jelek itu yang ujub. Sing le ndonga marake gaya, sing le apal Quran marake gaya, sing jenengan khatam Quran marake gaya. Orang yang ujub dalam ibadah tidak akan pernah mencium bau surga. Saiki wis tok rasa dipikir, isane ping 2 ya ping 2, isane ping 10 ya ping 10. Sik ngitung ben Gusti Allah mergo nek awake dhewe sing ngitung ora bener hitungannya. Maka dari itu Ibu sekalian, alhamdulillah penjenengan iso ngaji, rawuh di sini, bapak-bapak nang masjid. Luar biasa. Maka hitungan dunia jadi hitungan gaib. Alimul bi ghaibi wasamawati wal ardi innahu alimun bi dzati sudur. Al-Fatir 38. Bahwa ilmu gaib itu yang menguasai langit dan bumi. Contoh nih. Piantun sing jamaah subuh 2 rakaat. Pahalane piro? Barang siapa yang berjamaah subuh 2 rakaat maka akan mendapatkan pahala semisal semalam suntuk sholat. Ayo sani tak tekon, sopo sing wis tau sholat semalam suntuk? Ramadan wae dawa titik watuk. Saya itu kalau Ramadan, Pak, niku rekaku, niku tak gawe variasi. 4 rakaat pertama tak goleke ayat-ayat favorit saya. Al-Fatir itu saya suka. Jadi ayat pertama sak ruko, ayat kedua sak ruko. Rekane. Aku lo teko ya ono jamaah sing muni ngene. Waduh. Mas Agung iki. Aku krungu, ning aku ya meneng wae. Wah, waduh, suwi ono sing muni. Misale nggih maca Al-Fatir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa hum yastarikuna fiha Rabbana akhrijna na'mal sholihan ghairal ladzi kunna na'mal awalam nu'amirkum ma takaru fi man takaru faja'akum nadhir fadhuku fawali dhalimina min nasir. Iku kan gek sak ayat. Mburi dhewe wis watuk. Suwi. Wis sing jejere ya ngomong sesuk pindah masjid. Aku ket kowe saiki kula njenengan ngundang aku tak gawe sing sesuai keinginan jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Ngono langsung yes. Ini imam milenial. Tenang wae dadi cepet ngadake. Iku semalam suntuk hitungan saka ngendi? Itulah yang saya maksud. Kita itu kurang, tapi karena kita umatnya Rasulullah, jadi dilipat gandakan yang tidak terhingga. Sedekah 1000 seperti bulir padi di 20 ayat 255 Al-Baqarah. Tekan itu ditanam, kemudian tumbuh menjadi 100 tahun 70, akhirnya 1 bulir pengke 700. Sekolah ndiku. Ana wong berjalan kaki kanan jadi barokah, kaki kiri jadi maghfirah, diampuni dosane. Ya ayyuhalladzina amanu qaulan sadidan yusilakum amalakum wa yaghfirlakum dzunubakum. Wong sing ngomong sing apik itu bisa penghapus dosa dan menambah amal. Kan begitu, jenengan salaman, 2 orang yang bersalaman itu dosanya diampuni dening Gusti Allah. Sing paling gampang kata Rasul, muka ceria. Dari sini Rasulullah itu selalu kelihatan gigi putih, gigi seri putihnya, karena selalu tersenyum di mana-mana. Karena itulah sedekah. Jadi ibu-ibu nak pengen engkau cepat itu ganjaran guyu. Jadi engkau bar kene ngaji mulai guyu, petok uang guyu, petok wedus guyu. Nah, gue tekan dalam alhamdulillah. Are you with me? Tentang wae. Ajari ustadz bahasa Inggris iki ngomong ta ya. Nah, are you with me niku nak cara niku cek Australia wae. Kalau cek Amerika, do you understand? Kowe ngerti? Yes. Pokoknya bahasa Inggris ki ping werna loro. Yes karo no. Are you with me? Yes. Baleni are you with me? Yes. Gue tekan rumah terus kayak gitu. Bapak tekon bune le ngaji piye? Yes. Sesuk ngaji neh. Yes. Liwat ora? No. Data ya. Yang sing penting aja kaya wong yojo.
Len jawab ra cetha. Esuk budal, lah yes no. Tapi yes apa no? Nah ini Bapak Ibu, tadi saya memang serius ya. Karena apa? Karena itu saya akan menanamkan sebuah pemahaman tentang bagaimana kita itu bersikap terhadap surga. Jadi saat ini jenengan santai wae. Nah ono kelompok-kelompok liya, wong liya sing ngenyek sampean, mergo dianggap apa kowe ngaji PP, ngono melu kelompokku luwih apik rasa digagas. Karena yang ngomong ini ra mungkin mlebu swarga. Saapi-apike sing ngomong kuwi ora bakal mlebu swarga. Kalau tidak karena syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun tak hitung Rasul menangis kok ming piantun dawe wae kok njuk ora menangis kaya aku blendung ngono nggih. Ora iso. Artinya apa? Kerendahan itu hati itu ada. Jangan pernah sombong dengan kekuatan kita. Jangan pernah sombong dengan ilmu kita karena kita bukan apa-apa. Nah sekarang yang ketiga, bagaimana kita mendapatkan syafaat itu? Apa syafaat yang akan kita peroleh? Kegenapan itu seperti apa? Ada 3 macam. Mesti tak ngombe sih. Ngelak aku. Waduh, udah nih. Ayo monggo tunjuk ayo. Wis kaya nang omahe dhewe. Ayo. Monggo. Alhamdulillah. 3 golongan yang mendapatkan syafaat kubra. Catet ini. Jadi sekali lagi sebelum saya masuk sini, syafaat inilah yang membuat kita layak menjadi penghuni surga. Sekali lagi, kalau transaksi dunia, ya hitung-hitungan jual beli dunia ini nak tuku bakso, apa mie godok. Iku nak mie godok kan saiki sekitarnya ya 15-an nggih. Nah sing larang ya selawe. Pele Sidoarum niku selawe. Nggih. Jempol kula dalan Sidoarum ketok isih 13. Kemudian mulon titik ngarep BS itu ya isih 15 ketoke. Ning nganggo ronde. Kemudian senukoh wetan dalan, lor dalan iku ya enak. Ning aku urung tau mergo ra iso parkir. Kemudian mulon titik sing anu nggone pojok, nggone serok mbiyen, nggih to? Iku pojok Pasar Gudean. Nggih, ketoke ya 15-an. Kalau jalan Palagan itu ngarep BRI wetan dalan. Itu rame, itu wis 20 itu. Dan nak ngalor titik jalan Damai pojokan itu 20. Ini nak Kamdanen kidul dalan itu bakmi Wonosari itu isih 15. Lor titik kulon dalan itu rada anu apa bentuke beda. Niku ya 15. Apal penggemar kok ya. Kaya bangsa mi ya enak itu. Jalan Gito Gati itu sido mampir. Iki 12. Ya, es teh iku 2.000. Ya. Wetane niku ana sing mie ayam tetelan iku 14. Enak iku ya to. Enak. Nah kene iki Pak Kumpeno ya sik jalan nganu kene iki. Nggih rada kumuh titik ning ya enak. Kalau titik Pak Kumis kula dalan itu ya lumayan. Ning nganggo mobil ra iso. Ah ustaz senengane mie ayam. Levelnya mie ayam. 1. Siapa saja kunci-kunci pintu syafaat. Rasulullah SAW mendikahkan satu hadis Bukhari. Diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah SAW as'adun nasi bi syafaati yaumal qiyamati man qala la ilaha illallah min qalbi au nafsihi khalisan. Orang yang akan mendapatkan syafaat di hari akhir. Bukhari nomor 99 topik 3. Itu adalah orang-orang yang membaca atau mengucapkan la ilaha illallah dengan segenap hati dan segenap jiwanya. Au qalbihi min qalbi au nafsihi. Makanya kita menjaga la ilaha illallah. Tadi saya sudah matur, orang yang dimatinya sakaratul maut yang membaca la ilaha illallah, maka dia mendapatkan surga. Pamangkana qala la ilaha illallah fi akhir hayati dakhalal jannah. Makanya kata si ibu bapak ini insya Allah kalau situ nanti pasti
akan menjadi orang-orang yang membaca la ilaha illallah. Mulane nek Bapak Ibu ajeng sedo itu ditalkin Allah, Allah, Allah. Ngoten nggih. Rasa ngatek dawa la ilaha illallah itu malah bingungi. Karena orang sakaratul maut itu banyak bisikan-bisikan dari setan juga. Mula panjenengan tinggal Allah. Nek nek wis ngomong Allah, Allah dindeke, aja dibisik-bisik. Kok nek mulai ilang meneh Allah, Allah. Terus ditarik ke atas. Kok nek wis lurus enak toh, mergo itu syafaat juga nanti nyawa dikeluarkan gitu. Lalu orang yang meninggal itu matanya melihat nyawa naik ke atas. Makanya wong Arab itu biasa nih sikile anyep. Wis anyep sikile makan. Gak saniki sikile dilutuk di nganu yo. Anget apa anyep Pak ngejambe? Anget ya, berarti demam. Satu itu ya, la ilaha illallah. Paman kana fi akhiri hayati qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Yang kedua, siapa orang-orang yang akan mendapatkan syafaat? Rasulullah mendikaakan akan. Saking Bukhari Muslim juga. Qala Rasulullah sallallahu aulan nasi bi syafaati yaumil qiyamati aksarohum alayya sholawatan. Orang yang mendapat syafaat di hari akhir dan bahagia adalah orang yang banyak-banyak membaca sholawat. Okay. Untuk kecintaan pada Rasulullah. Itu yang akan dapat itu. Sholawat untuk kita paling tidak le sholat sedina ping 5. At-tahiyat itu sholatnya pindho. Berarti loro ping 4 8 ditambah siji subuh ditambah loro dadi ping 10 minimal. Kemudian tadi MC yang monggo kita nyuwun syafaatipun Rasulullah SAW. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan habis sholat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Semakin banyak kita bersolawat, maka kita akan mendapat syafaat di hari akhir. Apakah sholawat itu lebih selawatan? Ya termasuk. Jadi sing selawatan ya sholawat. Ibu-ibu ora selawatan ya sholawat. Sholawat itu mengucapkan sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ya oleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibatin ya oleh. Diniatkan ikuti sunnah Rasul, itulah yang namanya bersolawat. Ada ustadz yang mengatakan, nah iso saiki nang gendong bayi diganti selawatan. Lah nong ke iki anake sapa, iki putune sapa, diganti Allahumma sholli ala Muhammad, pasti bocah nangis. Aku yang mendingan datang. Jangan dimaknai seperti itu. Rasa diganti, jangan masak sholawatan megal-megol, malah gosong. Yang dimaksud dengan sholawat diwakili dengan ucapan mengikuti sunnah Rasul itu sholawat. Diucapkan dalam hati itu sholawat. Panjenengan masak, oh Rasulullah aku kelingan nak masak kuwi ditambahi kuahe dikekek itu lan tonggo-tonggo nih. Jadi itu ku daging rongon. Dikai sak manci, dadi dagingnya uyak-uyakan. Ngoten niku nggih. Niku sing penting sholawat. Kemudian Rasulullah ngendikaken nek ajeng ajeng dahar donga nganggo tangan kanan iku wis selawat. Nek putrane wis umur 14 tahun 12 tahun urung salat diceblek bene salat iku selawat. Karo mengucapkan kesempatan diucapkan Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Njur maca wi'a. Engko nak lali tutup Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya enggak apa-apa. Yang penting itu sering membaca sholawat dengan tujuan supaya kita menjadi taat terhadap apapun yang diperintahkan Gusti Allah. Terakhir, siapa yang mendapatkan syafaat itu? Orang yang selalu interaksi dengan Al-Qur'an. Qala Rasulullah SAW, yaumal iqra'u Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafaati ashabi di afabi. Barang siapa yang selalu membaca Al-Qur'an, mempelajari Al-Qur'an, maka dia akan mendapatkan syafaat yang besar di hari akhir. Hari ini kita mempelajari Al-Qur'an. Ibu-ibu neng dalam mempelajari Al-Qur'an. Ono pengajian mundur, ono pengajian tindak. Kok sakniki nek ana pengajian ning dalem dirameke. Pokoknya mangkat bae. Supaya apa? Supaya itu syafaat di hari akhir. Ampir-ampiran oleh, bonceng-boncengan rapopo, nang kono teko njuk turu yo oleh. Sing penting gayem. Pengajiannya makmur. Bapak-bapak ning dalem ya ngono. Ayo nek ana pengajian nek wis rampung pandemi mangkat.
Ora ana omah, udut plekaran, ngono. Plekaran bablas mati kapok wae ngono ta. Wis to, pokoke sakniki nak ngaji ki menyang. Ora paham rapopo. Pokoke menyang manggon buri lende-lende turu. Turu ngaji tikel ping 17. Ngomong aku ki nak ra udut kecut, engko nak ngaji oleh udut yo. Kok udut delehke, yo ngaji. Sesuk nang swarga, sampeyan entuk swarga nggon smoking. Ana ta ya ta. Entuk smoking area. Ngono. Wis to, sakniki ora ngaji arep ngopo? Urip garek sedelo kok. Sesuk yo mati kok saiki ora ngaji. Arep ngopo coba? Arep dienggo apa uripe deman-eman? Sing dienggo mati ki le ngaji. Udu judite, udu segone, udu barange le ngaji. Pokoke ngaji nggih Bu nggih. Pokoke ngono turu kok nek seneke teko tangi. Ana ta yo mangan alhamdulillah. Ana ta yo turu meneh. Pokoke ngono. Nek ana sing ngelokke ning ngono sing nyinyir yo ono. Pasukan nyinyir yo ono nggon WA. Ngaji kok nganggo snack. Berarti lek ngaji ning pengen snack. Ngono ya ono, lambe-lambe ngono kuwi. Ono ta. Sing muni ngono kuwi omongke, iki Mas Agung yo. Mas Agung ki mulang ngaji ming golek arem-arem. Ping wis kondo. Aku ki ngaji rene iki golek ganjaran ra. Aku ming pengen arem-arem iki. Ono ta wis yo tak go mulih engko. Nggih. Wonten niku nggih Bu nggih. Sing bagian pernyinyiran dilareni. Ono nggih. Bagian pernyinyiran-nyinyiran niku WA dilongi sing ngomong anu apa agak tajam-tajam. Sing penting ngaji, mangkat paham orang. Ono ta ning ngaji. Karena apa? Orang yang membaca Al-Qur'an, membicarakan Al-Qur'an, maka ada 3 kebaikan. 1, tenan iki akan diturunkan sakinatul qalbi. Hati orang-orang yang ngaji itu diberikan kedamaian, kenyamanan. Nomor 2 akan diturunkan rahmat Gusti Allah kepada rumah dan penghuninya. Nomor 3 akan dikelilingi oleh malaikat. Malaikat datang membawa rezeki, naik membawa doa-doa kita. Mulane nek arep penggonan ya nggonku. Ngoten niku Bu, ben omahe dibarokahi. Aja kok wong sugih atau anu apa ne lantene meling-meling. Nganggo ngaji, nggo mregeti. Ki tak tas tapel nganggo multo. Ngono ta wae. Pel multo no ibu-ibu ya ta. Nganggo ngaji repot. Anu wong-wong kuwi engko ngaji ana wedang utah barang. Engko aku dadak ngepel. Ngono ta ya. Aja. Omahe ra digo mati. Omahe ra digo nang jaratan. Sing digo nang jaratan apane? Omahe digo ngaji. Yo Dik, sesuk nek ana pengajian nang nggonku. Nggih, Mbak. Juk seneke pripun? Wong pira? Ana ta ki tiyang 100 beres tak siake 10. Ngono ta ki. Sing 90 panitia. Kan keren ngono kuwi. Nggih to ki. Ngono wis pokoke iki kok ora ono sinten sing ajeng tenggonan gen kula. Ngono kuwi. Pokoke gen kula gitu. Wong pinten niku 100. Omahmu mau amot cetha ora? Ngono ta ki. Kok nang jaba. Ngono ki tak gaweke deklet nyewa nggone Pak Saidi. Ngono kuwi ta ki. Nek nang nggo ngaji biasane gratis. Ngono. Sak masange sak seneke. Pak Saidi remuk. Sajare nilai gratis kok sak seneke. Tapi apa Saidi biasa. Ya toh Bos? Amin. Nggih, ta mboten niku. Sesuk nak mati ora nggawa deklet Pak Saidi. Nggih jamean yo ora nggawa apa-apa. Coba wong dodol helm, nak mati dihelmi ra. Nene lucu pocongan kok helman. Ana ta. Ono anake kok helm. Lah kok bapakmu mbok helmi ngopo? Kajenge mboten pecah nak dikeprok malaikat Ustaz. Ngono ta. Niku helme SNI, cah koclok aku ya ngono kuwi. Ora iso. Sing warange iki lho kok ngaji. Nggih, pokoke tenang aja. Aku bar di WA karo malaikat Ridwan. Dia yo Samsung masalahnya. Ternyata klaster PP5 itu wis siap teng akhirat. Sampeyan garek daftar, nggih? Oke? Are you with me? Yes.
Oke, saya kira demikian. Nanti pertemuan yang akan datang akan saya lanjutkan. Oke, Bapak. Oke, siap. Oke. Minggu depan yang belum selesai adalah bagaimana kita supaya doa-doa kok minggu depan. Sakarpe panitia. Tadi kan kita berdoa ya, berdoa-doa seperti apa yang mustajab. Ada 5. So, bocori soal. Yang kedua, bagaimana langkah sikap-sikap kita tentang kegoiban itu? Apa saja yang tidak kita ketahui? Kegoiban itu apa? Ada 5. So, mana saat ini ibu masak, sing enak, gitu? Engko nak sing kira-kira masak jangan tempe pedes karo bakmi. Engko aku di WA. Kula niku gak pengen mangan niku, Pak. Ceritane niku nggih. Kula niku pengen banget niku lho. Nak wong do masak dienggo nak wong do nang jaratannya lho, Pak. Niku lak sego yo dikai jangan tempe pedes, bakmi karo tempe garing. Kula niku mara nggone ibu nang Blendung. Ana wong mati, kula telat. Wong-wong do nang jaratan, ibuku gak madai sego karo buduko bulurah ngono kae. Kan kebul-kebul ngono kae. Aku pengin banget. Apa to? Yo buduko ini. Mas Agung, gon ajeng dar. Aku arep muni isi. Asih saka jaratan rung mulih ngono to. Masa aku madang ngono to nggih. Iki jajane aku pengin biyen aku. Aku tunjuk akhirnya toh, dia ini teko suwe aku mulai. Nanti sprint ngono kula kurung ini kula mikir. Mikir sego jangan karo bakmi kuwi lho, Pak. Aduh. Wonten sing arep masak kuwi ora sampeyan. Ayo aku diundang. Gosek gerem wis, bayar wis. Kok aku sih bayar. Ya pun, mugi-mugi Gusti Allah membuat kita semua sehat walafiat. Jenengan sregep ngaji, panjang yuswa, ketemu neng swarga. Ibu-ibu kan dong gaya-gaya iki. Neng swarga rame. Iki PEP 5. Nah, ya. Ya aku nang burine nang jopo. Ana sik metu ibu-ibu. Kitik. Ustaz Agung. Ustaz Agung juga bisa toh masuk surga. Nah. Aku yo wek. Aku sing ngandani aku ndul aku yo. Gayamu sorry ya Ustaz PEP 5 gitu loh. Mana ya yo mlebu alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat saming qarib mujib da'wati ya khatil hajat. Rabbik firli wa li walidayya warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi audzilni munjalan mubarakan wa anta khairul munjilin. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, panjangkanlah umur kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa kedua orang tua kami, leluhur kami, keluarga dan keturunan kami ya Allah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, panjangkanlah umur kami ya Allah. Seandainya Engkau matikan kami ya Allah, matikanlah dalam keadaan husnul khotimah ya Allah. Husnul khotimah ya Allah. Husnul khotimah ya Allah. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an, rizqan halalan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah ya Rabbi, jauhkanlah kami semua dari halangan dan ujian sekiranya kami tidak sanggup memikulnya ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jika semanten banyak salah mohon maaf.